Nyob zoo rau ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus zoo sab kws qee tau lub caij nyoog rov los ntsib peb tsoom Hmoob suav dlawg nyob rau daim video ntawm no. Es vam hab caw sab tas mej txhua leej txhua tus yuav ntsib txwv kev noj qab nyob zoo. Kuv vam tas mej yuav qee mej lub caij nyoog lug koom nrog rau kuv cov lug tham nyob rau hmo no hab. Hmo no lug ntawm no ces yog yuav lug teb suav dlawg cov ntaub ntawv kws suav dlawg tau nug ntau ntau yaam tuaj rau kuv kom kuv lug teb suav dlawg. Es kuv tsis muaj sij hawm txaus kws yuav teb mej txhua txhua daim video los yog txhua daim ntaub ntawv kws mej sau tuaj. Tab sis txawm li caag los xij kuv yuav siv sij hawm lug teb npaum li qhov kuv teb tau rau mej suav dlawg hab. Es yog mej leej twg muaj tej yaam dlaab tsi kws mej xav nug ntxiv no los mej yeej sau ntawv rau huv qaab daim video no nug ntxiv es kuv mam li teb mej rau lwm daim video hab los tau na. Txhawm rau qhov txhob nkim sij hawm es kuv ca le nyeem kag mej cov ntaub ntawv ces peb ca le tham xwb yom. Muaj ib tug kwv tij no nws tsis pub kuv tso nws lub npe rau suav dlawg pum has tas nws lub npe yog li caag, tab sis nws nyob hauv teb chaws Los Tsuas. Mas tus kwv tij no nws sau has tas, Vam Txawj, xav kom koj tuaj teb, yog vim li cas nyob hauv peb Nplog no muaj ntau pawg ntseeg mas zoo li no, muaj ib co ntseeg tau kaum tawm xyoo, ho muaj ib co ntseeg tau plaub los tsib xyoo, tiam sis yog yuav muaj kev tsim xws li ua tuam tsev pe hawm los sis xaiv txwj laug hauv pawg ntseeg, mas xuam coob yeej pom zoo li cov los ntseeg tom qab no hais tab mas cov ntseeg tau ntev pheej tsis pub li, pheej kom ua raws li lawv hais xwb, yog tsis ua li lawv hais ces lawv muab laij tawm kom tas xwb. Mas peb pawg los kuj zoo li ntawd, ho kuv kuj pom cov ntawm peb lub nroog no ntau pawg ntseeg kuj zoo li ntawd thiab, mas vim li no thiaj muaj tawg pab tawg pawg. Kuv niam qhuav los ntseeg mas kuv kuj tsis paub. Xav kom koj tuaj hais thiab hais rau peb ib tsoom ntseeg. Ua tsaug kws koj nug txug qhov no yom, ua tsaug kws koj nug txug qhov no. Nuav yog ib yaam teeb meem lossis ib tug kaab mob kws tshwm sim nyob rau huv peb cov pawg ntseeg. Kuv nyob rau Nyab Laj teb los peb yeej muaj qee pawg ntseeg kws muaj cov no, tab sis tsis yog ntau ntau pawg ntseeg muaj, qee pawg ntseeg muaj xwb. Kuv ntseeg has tas txawm yog nyob rau lub teb chaws twg los yeej muaj, tab sis yuav tsis yog txhua pawg ntseeg muaj li ntawd, tej zag tsuas qee pawg ntseeg es txhaj li muaj tej teeb meem li nuav. Hab muaj cov teeb meem no mas kheev kheev muaj rau cov caij nyoog kws cov thawj coj tsis tau paub qaab hau txaus, kheev muaj rau cov pawg ntseeg kws tsis tau muaj kev kawm kev txawj ntse txaus no ces peb kheev ntsib cov teeb meem nuav. Txawm li caag los xij qhov no yeej yuav tsum txawj dlhau moog. Es kuv yuav thaam le qhov kws kuv tub pum dlua lug lawm hab kuv yuav teb le qhov kuv teb tau koj na yom. Lawv le koj nug no ces koj has tas nyob rau huv pawg ntseeg kws koj nyob los yeej muaj, ho cov pawg ntseeg ib cheeb tsam kws koj nyob ntawm ko los yeej muaj qhov teeb meem kws xws li has tas muaj ib co yog cov thawj coj qub kws tub ntseeg tau li kaum tawm xyoo tuaj lawm, tab sis muaj ib co yog cov kws nyav lug ntseeg muaj plaub tsib xyoo xwb. Tab sis yog yuav muaj ib qhov kev xaiv tsaa txwj laug thawj coj lossis yuav tsim tsaa ib lub tuam tsev lossis ua ib lub tsev pe hawm no mas feem coob yeej muaj ntsis pum zoo li cov kws nyav nyuag lug ntseeg tom qaab no has. Tab sis cov ntseeg qub qub mas puab pheej tsis pum zoo, ces puab yuav kom ua li puab has xwb, yog tsis ua li puab has ces puab muab yus laij tawm no yom. Qhov kws laij tawm no mas kuv tsis paub mej Nplog teb li cas, tab sis peb Nyab Laj teb peb tsis muaj qhov laij tawm li ntawd. Tab sis peb Nyab Laj teb no mas yeej muaj qee pawg ntseeg kws ua li ntawd hab, kuv yeej tau tu cov teeb meem ntawd dlua lug lawm hab. Ces yog qhov teeb meem kws muaj ib cov thawj coj tshab lossis ib cov thawj coj qub, muaj ib cov nyav lug ntseeg tshab, muaj ib cov tub ntseeg tau kaum tawm xyoo tuaj lawm, ces ib co pum zoo tuaj tog tshab, ib co pum zoo tuaj tog qub. Cov li no mas yeej tshwm sim taag li na, ces kuv teb li no rau koj. Peb Hmoob mas peb muaj ib tug cwj pwm qub qub li hov nyob huv peb txuj kev xaav, nyob huv peb txuj kev ua neej lug lawm. Ces yuav tsum yog thaum peb to taub lawm xwb, yog thaum peb tseem tsis tau to taub es koj yuav nyam ntseeg Vaajtswv tau kaum tawm xyoo, 20, 30 xyoo los txhij li, yog pawg ntseeg hov tsis tau muaj kev kawm ntau, pawg ntseeg hov tsis tau muaj kev paub qaab hau txaus, paab thawj coj hov tsis tau muaj kev paub qaab hau txaus no ces kheev ntsib cov teeb meem no na kwv tij na, ces kheev ntsib cov teeb meem no. Xws li tus cwj pwm kws peb Hmoob muaj no mas li no na yom. Yog tus twg yog tus kws xub lug ntseeg ua ntej mas peb txawm muaj ntsis fwm tus hov, lossis txawm yog nws ua tsis tshua yog no los Hmoob pheej siv qhov kws tas nws lug ntseeg ua ntej ces yuav tsum ywj nws hab no na. Ces ua li hov ces tus hov tau tau kev sim ces nws txawm pheej muaj ntsis coj tus cwj pwm hov lug moog lawm. Ua li peb cov quas laug mas, ca kuv piv txwv ib qho li no. Piv txwv li tas lub zej zog nuav na, yog xeem Moob twg yog xeem kws xub xub lug txeem teb txeem chaw es lug nyob hauv lub zog nuav na, ces cov lug tom qaab ces yuav tsum nyob hauv puab qaab kev tswj hwm xwb. Yog yus lug tom qaab es yus txawm muaj ntsis khwv dlaab tsi los muaj ntsis dlua zog puab lossis muaj ntsis ua tau haib zog puab lossis yus heev zog puab lawm no ces puab txawm tsis nyam yus lawm. Peb Moob mas pheej muaj tus cwj pwm no, es yog leej twg lug txeem ua ntej no ces dlaab tsi los muaj ntsis muab rau cov hov ua thawj. Moob pheej muaj tus cwj pwm no es txawm lug ntseeg Vaajtswv lawm los Moob pheej hloov tsis tau tus nam cwj pwm le hov le no yog. Es kuv tub pum cov pawg ntseeg kws le hov hab, es tuab lug ntseeg Vaajtswv lawm los cov quas laug mas puab tsis nyam kev kawm os, puab tsis nyam kev kawm na, puab txawm ntseeg Vaajtswv tau 10 xyoo, 20 xyoo tuaj los puab yeej tsis muaj kev kawm. Tej cov mas yeej kawm kawm hab, kuas tej cov mas tsis muaj kev kawm ces nwg siv qhov kws nwg lug ntseeg ua ntej xwb na. Ces cov kws lug ntseeg tom qaab los nwg pheej has tas, mej cov tom qaab no mej tsis paub os, peb cov lug ntseeg ua ntej mas peb haj li yog cov paub. Mej nyob nyuag lug ntseeg plaub tsib xyoos xwb mej yuav paub npaum peb cov no, peb cov no tub ntseeg kaum tawm xyoo lawm na. Muaj dlaab tsi mas mej noog peb no, tab sis tag tag mas nwg lam has le hov xwb, nwg tsis paub dlaab tsi hab no na yog. Ces peb cov quas laug ces peb kheej nyam siv lub hwj chim, nyam siv yaam le no no ces txhaj li muaj muaj teeb meem nyob rau huv pawg ntseeg. Tej zag ib co mas nyav lug ntseeg tshab tshab tab sis puab txuj kev to taub zoo dlua li cov kws tub ntseeg kaum tawm xyoo tuaj lawm. Ces yog le no no ces txhaj li pheej muaj qhov kev tsis sib hum li no. Tab sis kuj muaj tej yaam kws tug lug ntseeg tshab tshab yog peb ca rua nwg ua no ces, lossis ca rua nwg siv nwg lub tswv yim no ces tej yaam yuav tsis zoo hab, rau qhov Vaajtswv txuj lug yeej has tas txhob muab thawj coj rua tus kws lug ntseeg tshab tshab tsam nwg ho khaav theeb no yom. Ces muaj tej yaam kws peb yuav tau saib tus tshab ntawd yog qhov nwg coj yog yog lawm no ces peb kuj yuav le qhov nwg coj, tab sis yog tej yaam kws tus tshab ntawd has, peb kuj yuav pum has tas nwg tseem tsis tau siv tau no los peb kuj yuav yoog raws li tus qub hab. Mas peb yaam kws kuv yuav coj rua peb thaam me ntsis ntxiv rau qhov no es kom peb txawj txav txim sab yom. Es koj nov no los kuj muab share rua koj cov phooj ywg kws nyob ib cheeb tsam ntawm koj hab es kom txawj saib tej yaam li no hab na. Xws li kuv muaj peb yaam kws thaam rua koj qhov kev kws koj nug no na. Xws li qhov thib ib mas yuav kom pawg ntseeg tsis txhob muaj cov teeb meem ntawd lawm no mas yuav tsum yog suav dlawg txawj sib yoog, yuav tsum suav dlawg txawj sib yoog. Xws li cov kws tub lug ntseeg Vaajtswv ntev lawm no los tsis txhob siv tus cooj pwm kws yug ua li puas taag kuv has na, yug lug ntseeg ua ntej lawm ces yug txawm caij tsuj quab yuam cov tom qaab has tas mej lug ntseeg tom qaab ces mej tsis paub npaum kuv li, kuv yog tus lug ntseeg ua ntej mas muaj dlaab tsi mas mej yuav tsum yoog kuv, mej yuav tsum ua raws li kuv xwb. Lub tshawj no mas yog kuv yog tus kws lug pib ua ntej, sis pawg ntseeg no mas kuv yog tus lug chiv ntseeg ua ntej mas tub ntseeg tau kaum tawm xyoo lawm es mej nyob nyuag lug ntseeg los plaub tsib xyoos no xwb mas mej tsis muaj cai ua ib yaam dlaab tsi li, kuv has caag ces ua li ntawd xwb no na. Mas cov quas laug lossis cov lug ntseeg ua ntej los tsis txhob siv txuj cai no na. Txuj cai no yog ib txuj cai kws tsis paub Vaajtswv hab tsis nyob huv, tsis zwm rau huv txuj kev ntseeg kag li os. Txuj cai no tsis zwm rau txuj kev ntseeg kag li na. Mas tsis txhob siv qhov tas yus tub lug ntseeg Vaajtswv ua ntej ces yus muaj cai tswj txhua yaam, tsis yog li ntawd. Dhau li ntawd tus kws lug tshab no los nwg yuav tsum txawj yoog tus qub hab. Tej yaam kws tus qub has no los yus yuav tau ua zoo saib, ua zoo xyum hab. Tej yaam zoo rua yus ua no los mam li ua, tsis zoo rua yus ua no los yuav tsum txawj yoog hab. Tab sis kuv pum tej yaam li no na yom, muaj ib pawg ntseeg kuv pav, muaj ib pawg ntseeg mas muaj cov thawj coj laug kws puab tub lug ntseeg xyoo 1994, 93 tej hov lug lawm. Tab sis tom qaab kws, tom qaab 2004, 2005, 2006, 2007 ib co mam li lug tom qaab no, tej tug miv nyuas mam li luj hlub lug tom qaab no mam li lug moog ua thawj coj. Mas txawm yog cov laug ntawd thaum xyoo 1995, 96 ntawd es puab ua thawj coj ib nyuag plag ntawd xwb los puab yeej siv qhov kws puab los ua thawj coj ib zag ntawd lug moog tswj cov miv nyuas hov lug txug naj nub nuav li hab os. Ces cov quas laug mas puab yog nam neeg tsis tsim txaj, yog nam neeg kws xub xub mas puab lug ntseeg Vaajtswv, tab sis tom qaab no mas puab ca le ntseeg Vaajtswv tsis zoo lawm mas puab yog nam neeg kws quav cawv, yog nam neeg ua dlaug ua dlig ua li sab nyam xwb, tab sis mas puab yeej tseem siv puab lub meej mom has tas thaum xyoo 1950 lossis thaum xyoo 1995 ntawd mas kuv yog tug thawj coj nyob rua huv lub zog no mas peb coj tsis thooj mej cov hluas no ne, peb coj li nuav li nuav ne, peb coj tsis thooj mej cov hluas ne. Tab sis mas cov quas laug no mas puab tsis paub has tas lub ntuj tshab nwg nuav cov hluas txuj kev coj txawv cov laug lawm, lub nplaj teb hloov pauv lawm mas txuj kev hloov pauv raws li cov tuab neeg mas txhaj li caum tau cov tuab neeg lossis txhaj li paab tau cov tuab neeg. Yog tseem coj cov quas laug cov tswv yim thaum u mas nws paab tsis caum tau cov hluas tam no txuj kev to taub lossis caum tsis cuag cov hluas txuj kev to taub lawm. Cov quas laug mas puab tsis paub qhov no ces puab tsuas paub has tas puab ntseeg Vaajtswv puag xyoo 1995 ntawd mas puab nim yog cov thawj coj, puab nim yog cov kws lug moog tiv nom tiv tswv mas yog li ntawd mas yuav tsum ca puab has li caag mas yuav li ntawd no. Ces qhov no yog qhov kev kws yog peb tsis txawj yoo es peb pheej siv qhov hwj chim li no no ces yuav muaj teeb meem rau huv peb cov pawg ntseeg. Mas tus kws ntseeg 10 tawm xyoo lawm no los nws yuav tsum txawj yoo has tas, kuv ntseeg tau 10 tawm xyoo lawm tag, tab sis mas cov tuab neeg nws nuav saib puab txuj kev coj yog coj li caag, yuav ua caag txhaj coj tau puab, yuav ua caag txhaj yoo tau puab no ces tus kws ntseeg tau ntev ntev los nws yuav tsum tau txawj yoo tus kws nyav nyuas lug ntseeg hab, ces txhaj li hum tau tus nyav nyuas lug ntseeg tsis ntev. Ho tus kws nyav nyuas lug ntseeg tsis ntev no los nws yuav tsum txawj yoo has tas yuav ua li caag txhaj hum cov kws lug ua ntej hab no ces yog peb txawj sib yoo no ces qhov no yog qhov kws zoo rau peb lawm. Dhau li ntawd qhov thib ob mas yog qhov kws peb txawj txum hwj chim yom, es txhob siv hwj chim lug caij tsuj quab yuam. Xws li kws tas yug lug ua ntej lossis yug xeem coob lossis yug xeem muaj cov txawj ntse dlua ces yug txawm muaj ntsis yuam cov kws ruam lossis muaj ntsis yuam cov kws tsis tshua muaj zug npaum li yug no ces yog peb pheej siv hwj chim li no nyob rau pawg ntseeg no ces nws tsis zoo. Es kuv to taub koj lug nug kws tas yog yug ua li luag has, yog tsis ua li luag has ces luag muab yug laij tawm hab no ces txuj kev coj li no nyob rau pawg ntseeg mas tsis muaj na, tsis muaj. Tab sis kuj muaj tej yaam kws yog tas yug ca le quab yuam kuas cov thawj coj ua li yug sab nyam no mas tsis txhob ua li ntawd hab. Txawm yug ntseeg tom qaab los tsis txhob ua li ntawd, lossis yug yog tus ntseeg ua ntej no los yug tsis txhob quab yuam cov thawj coj kuas ua li yug has hab na. Kuv pav ib nyuag qhov piv txwv rau mej suav dlawg na. Muaj ib pawg ntseeg muaj cov thawj coj qub kws li kuv has xyoo 1993 94 hov lug lawm. Tab sis tom qaab nuav ces kuj muaj cov thawj coj tshab kws lug moog coj pawg ntseeg mas muaj ib pawg ntseeg ces thaum muaj qhov kev tsis sib hum na, ces ua ib lub tsev pe hawm Vaajtswv yom, pawg ntseeg hov ua ib lub tsev pe hawm Vaajtswv ces tus thawj coj qub kws puag thaum xyoo 1995 96 ntawd ces txawm tsawm cov thawj coj hluas na, tsawm cov thawj coj hluas has tas peb cov no yog cov laug na, peb cov no yog cov kws ntseeg Vaajtswv ntxuv ntxuv na, peb cov kws ib txwm coj lug lawm na, mej yuav tsum ywj peb na, mej yuav tsum yoog peb na. Yog mej tsis yoog peb mas kuv twv ntxhais rau mej li los, mej paab thawj coj tshab no. Yog mej tseem ua tau lub tsev pe hawm no lug pe hawm Vaajtswv hab mas kuv tug nuav tsis yog kuv ntag. Mas nws txawm twv ntxhais cov thawj coj tshab li hov lawm yom. Es cov thawj coj tshab kuj tsis has li caag hab, tab sis lu lug os nws has nws xwb os. Ces ua caag thaum suav dlawg ua tau kag lub tsev pe hawm Vaajtswv lawm tag lauj, ces suav dlawg ua tau lub tsev pe hawm Vaajtswv lawm tag ces tus thawj coj qub ntawd lossis tus qub ntawd nws ca le mob, nws ca le muaj mob ces mob khu tsis tau li os. Txawm ua li caag los yeej tsis zoo li, thov Vaajtswv npaum li caag los Vaajtswv tsis teb li, suav khu maab khu suav los khu tsis tau li, ua txug thaum kawg nws ca le tso lub nplaj teb no tseg li lawm. Ces tej yaam li nuav mas peb yuav tau pum hab, yaam kws kev has lug mas yog peb pum tas muaj tej yaam tsis tshua zoo txaus no los peb yuav tau has, yuav tau paab tswv yim hab, tab sis yog qhov kws yuav twv ib paab tuab neeg kws Vaajtswv tsaa lug moog ua thawj coj rua ib pawg ntseeg no mas peb txhob twv na, rau qhov peb twv mas yog yaam kws peb twv ntawd yog huv Vaajtswv sab mas tsis ua caag rau peb os, tab sis yog yaam kws tsis huv Vaajtswv sab mas txom nyem tag tag os, tsis yog ua si na. Rau qhov txawm tus tuab neeg hov nyav lug tshab tshab no los yog Vaajtswv yeej pum zoo tsaa tus hov lug moog coj pawg ntseeg hov lawm mas koj twv li ntawd rau tus neeg hov mas txhum Vaajtswv os. Ces Vaajtswv tsis tuaj yug tog mas yug swb xwb xwb na. Tej yaam li no tsis yog kuv yuav muab thaam ua kev tsis zoo rau peb, tab sis mas kuv thaam kuas peb to taub has tas peb yuav tau txawj sib yoog, tus lug ntev lawm los yuav tau yoog cov lug tom qaab. Yog Vaajtswv pum zoo cas tus lug tshab hov lug coj no los peb kuj ywj li tus tshab hov has. Yog Vaajtswv kuj pum zoo li cov laug ua ntej coj no los peb tej yaam peb yuav tau yoog hab, es peb txhaj li caum tau suav dlawg, txhaj li paab tau suav dlawg, txhaj txhawb tau suav dlawg, es suav dlawg tau nyag txu nyag lub hwj chim. Cov lug tshab los txhob tias tas yog peb cov no puas xeeb lug ntseeg Vaajtswv no tias yog ua li peb has ces peb li ntseeg hab, yog tsis ua li peb has ces peb tsis ntseeg hab, lossis tsis ua li peb has ces peb tsis ua hab. Txhob coj li hov. Cov kws lug ntej los txhob tas yuav tsum ywj peb cov lug ntej xwb, tsis ywj peb cov ntej mas peb tsis yij li hab. Yog peb pheej koj tsaa koj hwj chim kuv tsaa kuv hwj chim li no ces tsis muaj kev sib hum nyob rau hauv pawg ntseeg ib zag li no na. Los li qhov thib peb yog, yog kev siv kev kawm yog yaam kws tseem ceeb tshaj plawg na. Mas ua li kuv has cov pawg ntseeg kws muaj cov teeb meem no mas yog tshwm sim nyob rau cov pawg ntseeg kws nws tsis muaj kev kawm. Mas peb cov uas laug mas xum ntau mas peb yeej tsis muaj kev kawm li na. Yog peb tsis muaj kev kawm, thaum ub mas peb yeej kawm kawm Vaajtswv txuj lug hab, tab sis peb tsis nam txawj ntawv ces peb tuaj noog ces puab pav li caag ces peb nov li hov, puab qha Vaajtswv txuj lug caag ces peb noog tau li caag ces peb coj li hov, yeej qhuas qhov kws peb noog tau li hov los peb yeej khaws tau ruaj kawg li hab mas yog yeej qhuas qhov kawg. Tab sis kev kws pawg ntseeg yuav luj hlub es yuav paab tau cov tuab neeg ib txheej dhau rau ib txheej mas yuav tsum yog kev kawm, yuav tsum yog kev kawm paub Vaajtswv xwb xwb li. Yog peb tsis muaj kev kawm paub Vaajtswv txuj lug zoo, ces peb yeej tsis txawj sib fwm li. Peb tsis muaj kev kawm paub Vajtswv zoo tes peb yeej tsis txawj ntseeg Vajtswv kuas tub tshaj qhov qub li, peb lub neej zoo nkaus li pheej nyob qhov qub na. Mas pawg ntseeg yuav kom moog tau zoo, moog tau dleb, moog tau dlaav, moog tau zoo mas yuav tsum muaj cov kws nyam kawm, yuav tsum muaj kev kawm nyob rau huv xwb. Yog peb xaiv tau ib cov thawj coj kws tsis muaj kev kawm hab tsis kaam kawm, es nws pheej tas yog ntseeg Vajtswv ces ntseeg li nuav tau lawm os, yus tub muaj phoo na Vaj Lug Kub hov nyob hov ces yus xaav kawm ces nyeem kuv phoo hov xwb, tsis taag yuav mus kawm ub kawm nuav li no tes yog muaj ib cov thawj coj kws pheej coj li nuav xwb na, ces pawg ntseeg ho tsis luj hlub lawm. Koj yog koj naj nub nyeem xwb, tab sis tsis muaj ib tug lug txhais rau koj lossis lug qha rau koj has tas qhov nuav yuav txhais li caag yuav siv li caag no tes peb txawm yuav ntseeg Vajtswv 10 tawm xyoo los peb nyob qhov qub xwb, peb tsis to taub, peb moog tsis dleb li no. Ces kev kawm yog ib yaam tseem ceeb heev li. Ces yog peb muaj peb yaam nuav nyob rau pawg ntseeg ces peb pawg ntseeg tsis tshua muaj teeb meem na. Xws li ib yog kev kws suav dlawg txawj sib yoog yom, tsis has cov ntseeg cov thawj coj phaum twg phaum qub phaum tshab los yog suav dlawg txawj sib yoog. Qhov thib ob yog qhov kev kws koj txus hwj chim kuv txus hwj chim, es sib hlub li Tswv Yexus qha. Es qhov thib peb yog qhov kev kws suav dlawg nrhav kev kawm, muaj kev kawm lug moog paab suav dlawg es kuas suav dlawg yim nub yim txawj ntse tuaj ces txhaj tswj tau pawg ntseeg, pawg ntseeg txhaj vam meej. Es kuv thaam peb yaam li nuav rau huv koj qhov lug nug xwb, es kuv ntseeg has tas nyaj yuav muaj qhov kws paab tau koj hab paab tau peb suav dlawg hab. Es yog mej leej twg tsis to taub qhov twg lossis tsis txaus sab qhov twg no los mej sau ntawv tuaj rau kuv los tau. Kawm ntxiv ntawm nuav muaj ib tug kwv tij nws sau ib tsaab ntawv li nuav has tas, yog li Vajtswv txoj lus nyob ntawm Yauhas tshooj 2 nqe 1 txog 11 ntawm Tswv Yexus twb muab dej txias ua cawv rau neeg haus thiab txhua tus puav leej tau haus qaug ne. Yog yawg ntawd cub cawv muag xwb tsis txhaum kaj. Qhov comment no mas sau rua huv dlaim video kws kuv teb tus kwv tij kws nug has tas nws cub cawv muag puas txhum no. Ces kuv has tas yog tej yaam ntawd ces zoo dlua koj txhob ua, ua tes yeej tsis zoo no yom. Ces tus nuav txhaj has tas, o, yog li ntawd mas tsis yog lawm, rau qhov Yauhas tshooj 2 nqe 1 mus txug 11 ntawd mas Yexus hab Yexus nam, Yexus cov kwv tij hab Yexus cov thwj tim puab moog koom rooj tshoob nyob peg lub zog Kanas ntawd mas Yexus twb muab dlej txa ua cawv hab ne. Ces yog li ntawd ces txhais tau has tas yeej haus tau cawv hab cub cawv muag los yeej tsis txhum. Kuv tsis paub has tas koj to taub li cas na tus kwv tij na. Koj lub npe sau huv nuav has tas hlub koj no mas kuv tsis paub koj yog quas puj los yog txiv neej os, tab sis mas kuv ntseeg has tas lub tswv yim kev txhais Vaajtswv txuj lug kws koj muaj nuav no mas nws tsis yog qhov tseeb na kwv tij, tsis yog qhov tseeb os. Es qhov tseeb koj tsum paub has tas Vaajtswv tug dlej sab ntawm nqe Vaajtswv txuj lug kws Yauhas tshooj 2 nqe 1 txug 12 no yog has txug dlaab tsi tag tag, koj tsum paub qhov ntawd na. Ho yog mej ca le siv qhov no los txhais no tes txhais li cas? Txhais tau tas koj txhais lawv li koj lub sab xaav, koj xaav kuas koj muag tau cawv ces koj txawm txhais li koj nyam, koj xaav kuas koj haus tau cawv ces koj txawm txhais li koj nyam, koj txawm siv li koj nyam, tsis yog na. Qhov tseem ceeb ntawm lub ntsab lug ntawm Yauhas tshooj 2 ntawm nqe 1 mus txug 12 no mas, lub ntsab lug tseem ceeb yog nyob ntawm nqe 11 na. Nqe 11 yeej qha meej meej has tas qhov kws Yexus ua li nuav mas yog nws ua txuj ci tseem ceeb no. Mas Vaaj Lug Kub tsis sau has tas Yexus qha kuas suav dlawg yuav tsum cub cawv muag lossis yuav tsum ua cawv muag lossis suav dlawg yuav tsum haus cawv, Yexus tsis qha li ntawd na. Tab sis Vaajtswv txuj lug nuav yeej qha meej has tas thaum lub sij hawm ntawd Yexus puab mus koom rooj tshoob ntawd ces rooj tshoob ntawd cov cawv txiv maab no na, mas nws tsis yog cov cawv ntxwg kws nim no es suav dlawg ua ua, nws yog cawv txiv maab txhais tau tas cov kua txiv maab kws luas muab nyoj luas muab tsu, es luas muab coj lug ua zwm es luas muab ua kua lug haus na. Ces lub sij hawm ntawd mas puab cov cawv ntawd taag lawm no mas yog puab cov cawv txiv maab ntawd taag lawm, ces tsis paub yuav muab qhov twg lug lawm mas Yexus txhaj le kuas puab mus nqaa dlej lug laub rau rau lub hub. Ces thaum puab nqaa dlej lug laub puv rau lub hub ces Yexus ca le has kuas puab muab khob yawm cov dlej kws nyob huv rau lub hub ntawd mus rua tug kaav xwm haus. Ces caag tug kaav xwm haus ces caag qaab heev li lawm no, yog qaab heev yeej yog cawv tag tag li lawm no na. Mas qhov kws Yexus muab rau hub dlej no txa ua cawv li no mas yog Yexus qha txug nws lub fwj chim, Yexus ua txuj ci tseem ceeb rau tuab neeg pum tas Yexus xam maj muab dlej dlawb hloov tau mus ua cawv, muab yuav muab hloov li cas los tau no mas yom, Yexus ua tau txuj ci tseem ceeb li ntawd no na. Es yog li ntawd koj has tas nqe nuav tes yog siv tau coj lug haus cawv hab siv tau muag cawv no tes nuav tsis yog na. Yog mej txhais li nuav tes txhais tau tas yus txhais li yus nyam, tsis yog Vaajtswv tus dlej sab os. Qhov Vaajtswv ca Tswv Yexus ua li nuav yog Tswv Yexus ua txuj ci tseem ceeb rau tuab neeg paub has tas Yexus ua tau txhua yam no. Es yog li ntawd qhov koj cub cawv ne puas yog koj ua txuj ci tseem ceeb? Qhov koj muag cawv ne puas yog koj ua txuj ci tseem ceeb? Qhov koj haus cawv ne puas yog koj ua txuj ci tseem ceeb rau tuab neeg nplaj teb pum? Yog koj ua txuj ci tseem ceeb no kuv xaav tas tej tsis txhum hab. Tab sis yog tsis yog koj ua txuj ci tseem ceeb, yog koj xaav haus cawv, koj xaav muag cawv xwb no tes nws tsis yog lawm. Lub hom phaj ntawm Yauhas tshooj 2 nqe 1 mus txug 12 no mas lu lug teb meej meej nyob rau huv nqe 11 na, mas yog Yexus ua txuj ci tseem ceeb no, nws tsis yog Yexus xaav haus cawv lossis Yexus qha tas haus tau cawv, tsis yog li ntawd. Yexus ua txuj ci tseem ceeb kws muab dlej txag, dlej dlawb xwb hloov ua cawv tau no. Ces qhov ntawd yog qhov Yexus ua txuj ci tseem ceeb xwb os, es kuv koj to taub li ntawd. Nyob rau ib tug kwv tij ntawm nuav nws sau li nuav hab yom, nws sau has tas, yog li koj hais lawm thiab, tab sis peb Hmoob tus Tswv Ntuj thaum ub nws tsis yog tus nim no uas peb cov Hmoob niaj hnub qw hais txog tias Vajtswv no na, tus kwv tij ha ha. Peb Hmoob tus Tswv Ntuj thaum ub peb Hmoob teev hawm mas nws yog tus Tswv Ntuj uas tsim neeg ntiaj teb tej xyoob tej ntoo. Tiag tiag, nws tsis yog tus uas niaj hnub hais tias yog Yexus, tab sis ho yog Vajtswv thiab no, nws txawv deb lawm os na ha ha. Tus kwv tij no mas nws nug has tas, nws has tas tus Vaajtswv kws nws nuav peb ntseeg mas tsis yog tus thaum ub Moob ntseeg, lossis tsis yog tus kws Moob ib txwm paub Moob ib txwm ntseeg. Tus Vaajtswv kws Moob ib txwm paub thaum ub mas tsis yog tus nim nuav kws peb ntseeg no yom. Tab sis tus kwv tij, kuv xaav has tas tej zag koj lu lug kws koj has nuav na, mas koj tsuas has li koj xaav xwb no yom. Koj has li koj xaav hab koj has li koj to taub xwb, kuas lwm tug mas puab yuav to taub txawv koj, lwm tug mas puab yuav tsis to taub li koj to taub lawm. Dua li ntawd peb cov ntseeg Vaajtswv mas tsis yog peb tsis paub, tsis yog peb tsis paub es peb ca li ntseeg yuam kev li koj has. Es tus Vaajtswv peb ntseeg mas tsis yog tus thaum ub Moob paub hab tsis yog tus thaum ub Moob ntseeg no na. Ces kuv qha rau koj has tas, kev kws has li yug xaav mas txawv dleb li kev kws kawm. Mas cov ntseeg tsis yog tsis muaj kev kawm, tsis muaj kev paub es lam tau lam ntseeg. Cov ntseeg yeej muaj kev kawm kev paub. Has tas tus Vaajtswv kws cov ntseeg ntseeg ntawd puas yog tus Vaajtswv kws nyob ib txhis lug lawm, puas yog tus Vaajtswv kws tsim ntuj tsim teb? Yog tsis yog tus Vaajtswv ntawd mas cov ntseeg Vaajtswv tsis ntseeg na. Es kuv qha rau koj li ntawd. Es cov ntseeg Vaajtswv yeej muaj kev kawm txaus nkaus has tas tus Vaajtswv ho nyob thaum twg lug lawm, nws tsim lub nplaj teb nuav li caag, peb Moob tshwm sim qhov twg lug, tuab neeg tshwm sim qhov twg lug. Ua li tus Vaajtswv no muaj feem cuam tshuam dlaab tsi rau huv peb Moob lub neej, rau huv tuab neeg nplaj teb lub neej, mas cov ntseeg yeej muaj kev kawm txaus nkaus no na. Tab sis kuv ntseeg has tas koj lu lug nug nuav mas koj tsuas lam nug xwb, koj tsuas lam has xwb, koj tsis muaj kev kawm paub txug qhov nuav. Ces Moob pheej siv lu lug tas, o, Moob tus Vaajtswv Yawmsaub mas yog tus tsim ntuj tsim teb os. Ho cov ntseeg Vaajtswv tug mas tsis yog na, cov ntseeg Vaajtswv mas nyam yog xyoo 1950 mas Moob nyam lug ntseeg Vaajtswv nyob rua teb chaws Los Tsuas hov xwb mas tom qaab 1950 mas Moob mam li lug txhais phau npev npaum kws muab Meskas phau coj lug ntxeev ua lug Moob ntawd xwb mas Moob mam li siv lu lug Vaajtswv tawm thaum ntawd xwb mas. Yog li nuav mas tus kws cov ntseeg Vaajtswv ntseeg hov mas tsis yog lauj, tus hov mas tsis yog Moob tug. Mej to taub li nuav, mej has li hov yog, yog li kws mej to taub. Vim mej to taub li hov ces mej has li mej to taub ces kuv tas yog no mas yog, yog li kws mej to taub hov ces mej has li kws mej xaav tas yog xwb no. Tab sis peb to taub mas mus dleb tshaaj qhov mej to taub lawm no yog. Ces tus Vaajtswv kws cov ntseeg Vaajtswv Yexus ntseeg no mas nws tsis yog tus kws mej has ntawd na. Tsis yog nyam nyim yug xyoo 1950 lossis tom qaab 1950, 57, 58, 59 hov tsis yog li ntawd na. Tus Vaajtswv kws peb cov ntseeg Vaajtswv ntseeg no yeej yog tus Vaajtswv kws nyob ib txhis lug lawm. Yeej yog tus Vaajtswv Yawmsaub kws Moob ib txwm paub lug lawm. Es yog kuv yuav nug koj has tas, koj has tas tus Vaajtswv kws peb cov ntseeg Vaajtswv ntseeg no tsis yog tus tseeb, Moob tug mas txhaj yog tus tseeb, Moob tug txhaj yog tus kws nyob ib txhis, nyob thaum ub lug lawm no, kuv nug koj has tas yog li, ua li nws nuav Moob ne tshuav leej twg tseem ntseeg tus kws nyob ib txhis ntawd? Nrhav tsis tau lauj. Puas muaj ib tug tseem ntseeg tus nyob ib txhis ntawd? Nrhav tsis tau tus Moob kws ntseeg tus ntawd. Yog nug tas li Moob tus Yawmsaub puas thaum ntawd, Vaajtswv Yawmsaub es tsim ntuj tsim teb thaum ntawd nyob qhov twg? Es peb yuav mus muab coj lug teev hawm, peb yuav muab coj lug ntseeg no peb yuav muab qhov twg lauj? Muab tsis tau lawm hab lauj, nyob twg hab lauj? Ces yog li no ces kuv qha rau koj na, Hmoob ces tsuas has ntawm lub qhov ncauj xwb. Cov kws tuav tau keeb kwm zoo, muab tau lub hauv paug mus rau lub hauv ntsis ces tsuas cov ntseeg Vajtswv xwb na. Cov kws tsis tau ntseeg Vajtswv ces tsuas yog hnov cov laus has li ces has li xwb ho yeej tuav tsis tau keeb kwm zoo li na. Yeej muab tsis tau has tas yog yuav teev hawm Vajtswv tus kws Hmoob paub hov no yuav muab qhov twg lug teev no ces Hmoob muab tsis tau lawm rau qhov tsis muaj ntaub teev ca, tsis muaj ntaub tsis muaj ntawv teev ca, tsis muaj keeb kwm teev ca has tas tus Vajtswv hov Hmoob ntsib qhov twg, Hmoob paub nws li cas, Hmoob ho txheeb ze nws li cas lug qhov twg lug lawm, ces Hmoob muab tsis tau qhov hov lawm. Ces yog no cov ntseeg xwb cov kws paub zoo txug keeb kwm tsim ntuj tsim teb, yog tus tsim ntuj tsim teb, yog tus tsim tuab neeg lug rau lub nplaj teb ntawm no. Ces cov ntseeg Vajtswv yeej teev yog tus kws nyob naj txhaj ib txhis lawm. Es cov teev dlaab qhua ces txhaj yog lug teev tus dlaab tus qhua xwb, tsis yog teev tus txheeb tus ze, tsis yog tus teev tus kws nyob ib txhaj ib txhis, kws yog tus Vajtswv tseeb. Cov teev dlaab teev qhua ces yog lug teev dlaab hab lug teev tus qhua, tus qhua ces txhais tau tas nws tsis txheeb ze yus no los mas yog, es muab tus qhua coj lug teev xwb no mas yog. Ces nws zoo li hov na, es Hmoob tsis yog teev tswv ntuj, Hmoob tsis yog teev tswv ntuj, yog Hmoob tseem teev dlaab ces Hmoob tsis yog teev tswv ntuj. Es tus tswv ntuj Hmoob twb paub ntev ntev lug has tas yog tus tswv ntuj tsim ntuj tsim teb no los Hmoob twb nplam lawm, Hmoob tsuas paub li ntawd xwb, yog yuav muab coj lug teev ces Hmoob twb tsis paub hov tias yuav muab qhov twg txhaj yog tswv ntuj, yuav teev qhov twg txhaj yog tswv ntuj. Tsuas yog thaum yuav tuag ces txhaj li hu tas ntuj pab hu, lossis thaum kws muaj plaub muaj ntug muaj teeb meem muaj ib sab qe ces mam li mus fiv yeem ces mam li hu ntuj nam ntuj txiv teb nam teb txiv xwb, thaum ntawd ces tsis hu dlaab lawm xwb. Yog yuav muab teev tag tag es teev hawm rau yus txuj kev ua neej txhua hnub txhua hmo, rua yus ib tam dlhau rau ib tam ces Hmoob tsis muaj keeb kwm, Hmoob tsis paub has tas yuav muab qhov twg, yuav muab txawb rau qhov twg, yuav muab teev rau qhov twg no ces qhov no yog qhov kws Hmoob poob qaab dleb heev ces yog tej yam zoo li no na. Es ua tsaug ntau rau ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg kws mej lug koom rau dlaim video ntawm no. Es vaam hab ca sab has tas peb tseem yuav ntsib dlua rau lwm dlaim video. Nyob zoo. Hu lug tsuag ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus nyob tsuag huv lub qaab ntuj. Lub nplaj teb peb yuav nyob tsis ntev, vim nplaj teb twb tsis yog peb vaaj peb tsev. Nplaj teb nuav tsuas yog peb lub chaw tuaj ua qhua, yog nyob ib vuag dlua. Nplaj teb nuav tsis ruam ib yuav rau puas tsuaj. Hu hu hu, kua moog ca le tig rau lug. Twg Yexus moog npaaj lug yeej tsheej ntuj tsuag moog txhua tus tig rau lug. Lub nplaj teb kws peb nyob ntawm nuav muaj ib nub yuav rau puas tsuaj. Vim neeg nplaj teb tau yuam kev moog ua ntxwg nyoog qhe. Lub nplaj teb rau puas tsuaj puas ntsoog, twb yog vim dlaab ntxwg nyoog. Yuav moog lub sab, yuav moog lub plawv, kua moog nyob ntxwg nyoog teb ntxwg nyoog chaw. Moog tsis paub tas muaj ib tug cawv, tus ntawd yog Tswv Yexus, Vajtswv ntuj Tswv Yexus leej tub kws hlub hlub. Hu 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 hu, txhua tus, hu hu hu, moog txhua tus. Mej tsis pum Vaajtswv ntuj Yawm Saub txuj kev hlub kws nwg hlub hlub moog, txhaj coj moog tuaj nyob lub teb chaws vaaj meej, koj moog tsis dlhe moog txhaj le lug nrhab tus cawm seej. Moog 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 moog, yuam kev yuam kev yuam kev moog dleb dleb. Tswv Yexus hu hu coj moog rau lub tsev, moog txhaj tsis nrug luag muaj tes muaj chaw, moog tsis muaj dlaim aa nrug luag kawg, moog tsis muaj Lub sab moos txhaj thim lub ntshav Tswv Yexus, Tswv Yexus, Tswv Yexus, tus hlub.